Elatto ikkinnina elante degennootto mannulla daafurana atene daafuratto loseemmo yootto coyira horo badhe digatto olu ammanta herira gobbansara giisisatto. Elatto ikkinnina elante degennootto mannulla daafurana atene daafuratto loseemmo yootto coyira horo badhe digatto olu ammanta herira gobbansara giisisatto. Mootichuwi baxantinoe roduuwi, amuwi, annuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Maganu eltoyi Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxalloyi konni daninni Maganu qaale xiinxallinanna Maganu kaa'leenna divo iillinammora shiima yanna gattayi noonke. Baalante Maganu maassaminoha ikko. Techo xiinxallineemmohu Seasons of Parenting ወይም ወላጅ የመሆን ጊዜያት oosote anna oosote ama ikkate yannubba yaanno birxichi ikkawo. Maganu techono addi asse kaa'laonke ammanneemmo. Techo xiinxallonke assineemmohu xaa geeshshano addi addi yannara ledo assinoommo rodii roduu Tesfaye Ga'lohu ledo ikkawo. Maganu addi asse kaa'laonke gede isi ledo huuccatto assi'nummo gedensaanni qummeessa nabbambe albinte gede addi addi xa'mo kayisanna rodii'yano dawaranna hattoonni sunfeemmoha ikkawo. Teo Maganu addi asse kaa'laonke gede huuccatto assi'no. Hegere baxilli baxattonkehu mayinnino ayino taashshina ninke baxattonkera ninke cubbale ate maaro batinse galaxxinammora ate qaale xiinxallinammora gamba assoottonkera zuufaane ikka ayirrindeessoe. Hegere anna hedonke loosinke ikkitonke baalunku ate annanke dadillinseemmoreetina cubbonkeno Yesuusi agurattonkera xa'mireemmoe. Assineemmo xiinxallora ati mereeronke karsante ayyaanu qullaawu tamaarsannanke ninkeno ate qaali tamaarurrammora kaa'laminke. Wolootuno tenne xiinxallo macciishshitaari baalu kuni xiinxallo buuxanteennansa macciishshitaa qaalino giddonsa karsameenna ati daatto barra mangistekkira xaadisa ikkansara xa'mireemmohe. Baalu gari tababbarootto daafira galaxxineemmohe. Noonke yanna baala salaame gudissinke. Kuni ate ikko Yesuusi huucci'nanna tsalotenke macciishshinke. Rodoo Tesfaye Mootichu batise maassi'rohe. Baxantino roduuwa wona yinummo'nente gede techo xiinxallonke oosote ayidde oosote ama woyim anna ikkate yanna daafira hasaabbaote. Techo xiinxallonkera uyinoyihu qummeessu base noohu Faarsote maxaafi fooliishsho 124 kiiro 3 aanaati. Maganu qaali togo yawo. Ooso Maganu eltooti. Otoottote gumino shaqqillisi afi'nayiho yawo. Tenne hedo daafira addi addi xa'mo kayiseemmo. Halaale coyi'rate ikkiro techo qaaqqo ila lowo geya batidhino halaale woyim duucha woyite anfeemmoricho ikkino daafo duuchu mannira lowo geeshsha guma coye ikke leella hoogara dandawo. Mararsawo daninni xa ilantayi noo ooso miinju lossate addi addi daninni irkisate fajjaahunni roore ikkitayi noo daafo oosote kiiro ajishate woyim illayi ooso ፕላን የማድረግ ወይም heeshshote ledo xaadisate daafirano roore anga hasaambanna macciishshineemmona ikkihano ikkeenna haaro lubbo daa lowo geeshsha hagiirsiissaote. Konne hagiirre baalinke roore buuxxe affara dandiitaori annuwinke amuwinke Addaaminna Hewaaniiti. Hanni heddine la'e, umi yannara hakkuyi albaanni qaaqqo ilate yinanniri egennamino ikki yannara haaru qaaqqi daanno woyite hee'rawo hagiirre, hee'rawo maala'la lowo geeshsha maalalsiisawote. Techono Maganu qaali yaannonkente gede ooso Maganu atooteeti, Maganu eltooti. Otoottote gumino shaqqillisiwi afi'nanniho yaannona, hanni konni birxichinni addi addi xa'mo kayiseemmo. Rodoo Tesfaye, umi xa'mo'ya ikkitaahu, ooso ilihokki manni duuchu no te yanna aanana, mineno assi're ikkara dandawo, ooso noonsa ikkiri duuchu manni noo daafo, kuriuu lainohunni Maganu Qaali mayyaannoro haransite worattonke. Atkilt lowo geya asse galaxxeemmohe. Gaabichu ooso afi'ra hoongiro yaanno birxichi la'neemmo yannara ooso wonate fushshito garinni Maganu eltooti, Maganu afi'nannirichooti, Maganu aanno gumaati. Gin mite mite yannara ooso hoongannano heedhana tennera oosoweellu hee'ra lowo geya busha simmite heedha gede assamannu giddo hatteeno laa dandiineemmo. Haanna la'nummoha ikkiha ikkiro Maganu qaali xawishshinni Haanna lowo yanna ooso afi'rate halcho assituta la'neemmo. Wo'manka huuccidhanno, indoommi wolu manni nafi ise mishase geeshsha ikkite huuccidhannona Maganu kayinni barru mitto barra lowo geya ooso afi'ra hoogase kainohunni assitaa coye heeshshosira gira tagabba'e nafi heedhaha ikkiro Maganu aanasi la'neemmo. Hakkuno dinqe ikkiwa Maganu qaali meseretenni Maganu isera Saamueeli aana la'neemmo. Wolu xawishshaho demmo Abiraami laa dandiineemmo. Abiraami la'neemmo yannara lowo yanna Maganu batiseemmohe halashsheemmohe yee qaali qaale eosi taati la'neemmona ikkollana kayinni kuni keeshshitano coye baalu gira aannasi la'neemmona ikkollana kayinni barru mitto barra Maganu isirano hasiissaasireno. Mite mite yannara gin Maganu umisi korkaatinni ooso heedhaakki yannano heedhanno. Maganu yannasi iso ci'nanniha ikkiro ooso aannoti ammanamino qaalisi noota nafa ikkirono mite mite yanna kuni hooganno yanna heedhara dandaanno. Lowo geya ascheggarinna cinqete kalaqaa coye ikkinotano afa dandiineemmo. Mite mite yannara huucci'nanniha ikkiro Maganu wodanita malse qola Haanna gede. Haanna ndoomi Maganu buuda gotti gotti asse yita coyidhino. Maganu tselotese malse qolihu gedensaanni. Kuyi daafira wo'manko togoorichi nafa heedhiha ikkiha ikkiro Maganu wodaninketa hasattonke buuxaa Maganooti. Heeshshonke coye buuxaa Maganooti. Maganu huucci'nanniha ikkiro tselotenke macciishshaata la'neemmona Ko daafira hexxo mudha hasiissannonke. Mite mite yannara mayira afama hoggino yine huluullama dihasiissanno. Mite mite yannara xano qaaqquullu heedhansara hasidhaakkiri no. Qaaqquullu ilantansara hasidhaakki daga no. Ninke xee hee'neemmo yanna giddora lamunku xinde ikkite nafa heedhuha ikkiha ikkiro ooso ilantansara hasidhaakki no. Babbaxxewo korkaati kainohunni ooso ilantansara hasidhaari no. Mitu demmo wolu qaaqquulle calla lossidhe sayisa hasidhaa mannooti no. Babbaxxino hedonna assaawe noo mannaati tenne yannara heedhannohuna. Ikkollana kayinni Maganu mannu oosora assa coyi baalu dancha ikkinota Maganu albaanni shinqiha ikkiro Maganu aannotano kunni rosichinni afi'ra dandiineemmo. Rodoo Tesfaye Mootichu batise maassirohe dancha gede assiteeti xawisoottonkehu. Baxantinori macciishshaanonkenna daa''ataanonke Te yanna wona rodiinkeno worinte gede duuchu manni woyim wo'munku manni ooso afi'reyoho yine hendayi yanna di''ikkiteyo. Addi addi kolkaatinni mitu mitu ooso ilara hasi'rayi hee'rayi addi addi daninni dandiikki gate mitu mitu demmo wona rodiinkeno yinte gede ani calla hee'ra hasi'reemmo Ani galte'ya ledo calla hee'ra hasi'reemma, ooso daggaera diqixxaawoomma yaanno manna xaandeemmona, togoo mannano xaandeemmo woyite Maganu mini giddo woyim dagankeno giddo ikkiro addi daninni shaqqilluyinna ayirrinyuyi la'nammora hasiisaawota la'neemmo. Maganu qaali tenne xiinxallonke giddo mayyaanno? We have to be sensitive towards this kind of people. Hattoo manna addi wodaninni danchu wodaninni shinqammora lowo geya qorowa adha hasiissanke yaate. Woyite anfummokki hakko mannira mada ikkawo coye kayinsammora woyim kalanqammora dandiineemmo. Woyite woyite ma ikkawo mulla hende calla nootano anfummokki keere nafa ha'na hee'ne agari ooso keereno yineemmo. Mitekke hattoo manni hattee giddo nooha ikkiha ikkiro dawarate shiimare ayirransara dandaannota la'neemmo. Wona rodiinke kayisinkente gede Maganu Qaali giddono ooso afidhukkinni keeshshitino manni mitu mitu gumulote yannara afidhinori, mitu kayi afidhukki gumulote geya suffinori duuchu no. Bayiru lawishshinke Mootichinke Yesuusi umisi te uulla aana ooso ilinoha di''ikkino, hatti kayinni Maganu hedo soqqamate badhe qoltinosita ikkitinokkita la'neemmo daafo hattoo manna addi baxillinna ayirrinyi la'nammora hasiisannota buunxeemmo yaate. Rodoo Tesfaye layinki xa'mo'ya ikkitaahu single parenting woyim amanna annu mittee hee're ikkikki mitto calla ikke ooso lossate heeshsho heedhaana hanni tenne heeshsho lainohunni konne coye hiissine la'neemmoro haranchuyi xawisattonke. Lowo geya asse galaxxeemmo rodoo Atikilti. Amaaru afiinni bichenya wolaajinneti yaanno la'neemmona woy mittu mini giddo woy ama woy annu lossa ooso heedhaataati Maganu qaali coyi'rankehuna. Yaw tenne baattora hee'nummo yannara giddo anfeemmo roore yannara annuno roore mittu mine ama fooliishshidhannota la'neemmona ama hojjase oosose daafira qarranta mitii'mita lossate ma rosiinsayiri iima ittaare aggaare shiqishate iima lowo mitiimma adhitaata la'neemmona kunirichi demmo annu woyim ama mine hooga qaaqquullima abbitaa gawajjo no mitto callasi woy iso ikko woy ise ikko mittu callu heedhanno annara insa iima abbanno tetsinono lowota ikkitawo ayirraansa duha ikka won lamunku mittee assita loosirore mittu callu heeranno annara mitto lowo geeshsha ikki aara betele xaa yannara kaa'lamme irkisamme loonse yannara hojju callu ikkanno yannara lowo geya mitinsa beteley qaaqquullu ciiggaaddanna qaaqquulle ikkite heedheenna mooraale hasiissannonsa yannara amaale hasiissannonsa yannara timirte mine baatooshshe hasiissannonsa ittara hasiissannonsa yannara hojjoota ikkitannote lowo geya miti'mitannotaati afa dandiineemmona kunnira maati ikka hasiissannonke tennera xawishshaho noonkericho la'neemmo yaate. Maariyaami laa dandiineemmo. Maariyaami Yooseef fooliishshi'ri gedensaanni hojjasi ikkite Yesuusa la'neemmo. Aggaari heeshsho laa dandiineemmo. Insa reyitu gedensaanni hojja ikkasi la'neemmona hakkiino saenna Seraphitete mancho laa dandiineemmo. Hojjase keeshshitino. Barru mitto barra Eeliyaasi minese marota la'neemmona ku gari lowo geya tessa mursiisa heeshsho giddo heedhaataati la'neemmo. Konnira maa assinirooti yinannirichira mefite maati? Togoo mannira assineemmo ninke Kiristaana ikkanke kaa'lineemmo coyi maatiro la'neemmo. Coyinke manninke kaa'lono roore togoo mannira tamaarsiinseemmo Maganu Qaali giddo noo Maatoosi Wongeele tonaa mittenna lemine sitte la'nummoha ikkiro ki'ne duha ayirrino'neri baalu anewa amme yiinona. Mannoota kulleemmonsari mannu ooso giddo duha ikkino coye, mitiinsaa coye, qarrisaa coye duqqaansahu Yesuusi Kiristoosi calla ikkinota egensiisa hasiissannonke. Isi giddonsa galiro, Yesuusi ledonsa hee'riha ikkiha ikkiro qarransa baala duqqaansa. Korkaatuno annu nookki ooso gedeno dagureemmo yee gondooro eoommo. Maganu daafira wo'mankote halamansata seekkine xawisa hasiissanno la'neemmo yaate. Hakkiino saenna ki'nera hasiisanno coye ani egennoommo yaa. Maganu oososira hasiisanno coye balaxe isi egennino. Dininke mitii'minoommo garaati la'no. Ninkera hasiisanno coye maatiro egennino. Hakkiino saenna mittu qaali no yaate. Isayaasi yaanno maxaafa miraafe shoollayina sasenna mitte la'nummoha ikkiro Wayi giddo tayissine sa'inanni yannara ani ki'ne ledo noommo. Giirate giddo sa'inanni yannarano ledo'ne noommo yawo. Tenne baattora hee'neemmo yannara giirate giddo sa'ano no, gini ledonke Maganu hee'ra. Giirate giddo sa'nikki, wayi giddo sa'nikki, qarru giddo sa'nikki dihee'nayina giirate giddo sa'a nafa heedheennanni ledonke wolqaataamu annira daafira konne halenke assi'neemmo ikkiro aye qarrino ninkera lowo mitiimma dikka. Mittu kayinni Kiristaanu mine ikkanke buunxe anfammora hasiissanno coyi'riro kayinni, beteley hojjoota ikkite qaaqquullinsara woy anna woy ama ikkite heedhannorira lowo irko hasiissannota Qullaawu Maxaafi xawishsha aannonketa la'neemmo. Beteley Yaaqoobi yaanno maxaafa mittenna leme lamate mare la'nummoha ikkiha ikkiro togo yaanno qaaleeti afi'ra dandiineemmo. Insa seekkine kaa'la hasiissannota la'neemmo. Atene Maganu albaanni co'icha ikkitino magansi'ra hattoo mine kaa'late yine tsaanfoyi. Annanna ama hooggeyo mine qaaqquulle jajjara mine marre kaa'la yaa lowo geeshsha co'icha ikkitinoti amlik woy magansi'ra ise ikkitinota Maganu qaali coyi'ranno. Tenne maatera mara hasiissannonke. Hakkiinni saenna Kiristaana ikkankeno hasiisaa coye hasiisanno. Waannu gin uneemmonsahu insara Yesuus Kiristoosi yaati. Meftihe ikkansahu minensara atootensa ikkara dandaanno, irkonsa ikkara dandaanno, fooliishshonsa ikkara dandaanno Yesuus calla ikkinota xawisa hasiissanno. Korkaatuno dibirre diworqe calla aateeti. Ninkera birre nafi worqe anganke nafi hoonguha ikkiro hattoo maatera ledo'ne hee'noommo, irkinseemmo'ne. Hakkiino sae birre nafi hoongummoha ikkiro tamaartaa qaaqquulle timirte asxanna'ate woy timirte seekkite buuxxe affaa gede kula lowo kaa'looshshe ikkinotaati la'neemmona kunni kunni garinni kaa'la hasiissaataati Maganu qaalino kulanke. Rodoo Tesfaye Maassami dancha gede assite xawisoottonke tenne hajano. Baxantinoe roduuwa, addintanni Maganu mine hee'ne woy kayinni ammanate hee'ne togoo manna la'neemmo woyite shiimare wosi'nammora dandiineemmo. Eweli adhaminkuyi mine amadinkuyi lowo diro ikkiyo ooso didaggiyo yiniro woy kayi ewelicho ooso callicho lossidhanni no yinanni woyite ninkera tenne woy xe'nete ledo woy rosamino ikki coye assine huluullote la'neemmoha ikkara dandaanno. Kayinnilla kuni coyi baalunku Maganu qaali giddo nooha ikkinota anfe hattoo heeshsho giddo noo roduuwinkera hiitto irkonna hagiirre ikkinammora dandiineemmoro la'a hasiissannonketa Maganu qaali kulanonke yaate. Maganu qaali giddono anfeemmori jajjabba amuwi annuwi tenne heeshsho giddoonni sainoha ikkinota seekkine la'a dandiineemmo yaate. Rodoo Tesfaye Suffawu xa'mo'ya noohu oosote ama oosote anna ikkate hagiirrinna hakkuyi ledono amadamino responsibility woy kayinni assa hasiissawo maganye maatiro xawisattonke xaano. Eshi addi asse galaxxeemmona yaw tenne suffeyo xa'mono kayinseemmo yannara anna ikkano hagiirre abbitawo. Hakkiino saenna hagiirre abbitanno ikkiha ikkiro oosote ma heedhanke halaafinnetera ma assa hasiissannonkeho ma irko assa hasiissannonkeho. Silezi ooso minenke heedhanno yannara minen gashshi'neemmo gari mayi hayyo afi'rawo? Ooso afi'ranke lowo hagiirre abbitaha ikkiro ma gari galtawo, ma gari fultawo, ma gari heedhanno yinannirichono afa dandiitanno. Coyinke ma ninke mininkera kaimanke mereerima assine wodhineemmo Maganu callaho. Mine loosanno Maganu kuiraati xaano Qullaawu Maxaafi giddo Mezmure Daawiti xibbenna lemiina lamalanna mitte la'neemmo yannara Maganu mine loosa hoogiro baalu coyi kapho ikkootaati la'neemmo. Hakkiino saenna Maganu karsama hoogiro mine agara hoogiro Maganu minenke mayikkile assi're wora angummoha ikkiha ikkiro coyi baalu ikkaakkiha hagiirru hee'raakkita halaafinnetenke seekkine buunxe anfeemmokkitaati qullaawu. ስለዚህ halaafinnete waannu mayikkile buichote adhineemmorichi Maganu callaho. Minenke giddonke Yesuus karsama gede assinummoha ikkiro coyi baalu injaanno. Coyinke ma ቢያንስ qaaqquulle loosi'nannira qaaqquullu ma halaafinnete magari adhineemmo yine hasaawa hasi'nummoha ikkiro xa mitto lawishsha adhinummoro sagale inteemmota qishi'neemmo yannara hiikko jammarre inteemmo geya magari assineemmoro umosi dandiitinoti isteeppe no ha'neemmotena tenne isteeppenke umo maa assineemmoro qaxxala maa assineemmoro qaxxalaho maati yaannoricho baala afa dandiineemmo. Mitteenke hakko ronsummoha ikkiro wole barrano qaxxalle hakko assa diqarrissaanke sagale inteemmo yannara. Qaaqquullu ግን hakkii baxxaa coyeeti. ለምሳሌ qaaqquulle minenke woy onte woy lee ooso heedhuha ikkiro leewunku akati mitto dikkanno. Ninke bashsho umo afi'noommo qaaqqonke lossi'noommo hayyonni layinkimeeshsho daanno qaaqqono hattoo hayyo garinni lossi'neemmo yaa lowo geya qarrisanno mitiinsanno coyeeti. Korkaatuno ilantu yannara babbaxxewo rayi giddonsa heerara dandaanno, kalaqaminsa babbaxxara dandaanno. Insa gari shinqaati lossi'nannihu. Tenne hayyono afi'nannihu ደግሞ Maganunniiti. Kuyi daafira halaafinnetu heerinke geeshsha magari shinqeeti hayyo malabba ምናልባት mite mite yannara alba afi'noommo guminke lophiyo hayyo oosonke lossinonna gara gibba ikkiro hanqinammora dandiineemmo. Bero dihatto assanno kuni hatto lophiyo kuni qaaqqu mayira togo ikka yine yinammora dandiineemmo. Hatto ikkara didandaanno. Kuyi daafira hakkuyi qaaqqu lossineemmo yannara isi akatinni akatisi malawaari yaannorichinni assa dandaa hasiissannonke. Halaafinatu lowohu oosonke ma Maganu mayikkele assino gari lossa callate. Hakkiino saenna Maganu qaale wo'manka woyte godo'laa gede, Maganu qaale hasaawaa gede, Maganu ea fulasi iso qaagaa gede assineemmori lowo halaafinneteeti. Kuyi daafira Kunni gari halaafinnetenke towaxxa dandiineemmo. Maganu karsi'nummoha ikkiro waannu halaafinnetenke kunni gariiti la'neemmo. Tesfu Mootichu batise maassirohe dancha gede assite tenneno xawisoottonkehu baxantino roduuwa qaaqqu ama qaaqqu anna ikka mageeshsha hagiirsiissaatero amanna anna ikkitinori affinoyi wolootuno affinayina kayinnilla hakkuyi ledo amadame addintayi te yannara addintayi albaanni daggayi noo yannara lowo responsibility woyim adara halafinnet maganyeeti noohuna tenne kayinni Magano irko assi'ne Magano balaxisiisi'ne seekkine hixamanyineno loonse tenne konne coye jeefo gana hasiissawota Maganu qaali kulaonke. Maganu qaali giddo minensa danchummatey amadansara naadantino mannooti dhaggeno minensa seekkite amada hoogansayino mishantino mannooti dhagge noo daafo ani mine'ya hiitto amada noommo, ani ooso'ya ledo nooe, ani maate'ya ledo nooe heeshsho ma labbaote yitaata seekke buuxa hasiissaanketa Maganu qaali kulaonke. Hakkiinni sufe rodii'ya Tesfayera kayisa hasi'reemmo xa'mo maati? Parenting as a disciple making. Ooso Maganu harunsaano, Maganu rosaano asse qajeelsha lainohunni Maganu qaali yaannotanni haransite kayisattonke rodoo Tesfaye. Lowo geeshsha galaxxeemmo kowiichono ooso deqqe mezamurtem isis rosaano hakkiino saenna isi harunsaasine assine gummisate annimma yaa wona hananfoommo garinni loworicho halaafinnete heedha yaate ooso illummo gedensaanni oosonke deqqe mezaamurte ikkita geya Yesuusa harunsita ooso ikkita geeshsha wolootaho lawishsha ikkitawo geeshsha assa hasiissannonketaati Qullaawu Maxaafi afi'neemmona ምናልባት oosonke dancha amanyaate afidhaa gede danchu gari qaaffawo gede uminkerichi callu dihasiisawo. Bergit oosonke busha higganno yannara qorichinseemmorino hasiisa hakkuno ragu ragu ikkino garinni. Gin lowo geya gawajjate calla oosonke akata biiffawo dancha higgaynino assaawa horonta dihasiisa. Baxillu wo'mino oosonkeno qorichinsheemmo nafa ikkiha ikkiro baxillu wo'mino garinni banxeemmonsano banxeemmotano kullanni hakkiino saenna sa'e ba'e qaaffarno facci assine agurrummokkinni baxillu ikkino garinni shiqqinammonsara hasiissannonke yaate. Hakko daafira Yisaaqu daafira tee daafira worrewo qaalu nona insa sammine facci assine agura calla ikkitunni halaafinnetu ninkera worreonke maati deqe mezamurte assasi hasiissannonkerichi maati yaannoricho seekkine afa hasiissannonke. Kuyi daafirano umi Saamueeli sase tonne tonaa shoole geya tsaanfoyita la'neemmo. Eelooso daafira tsaanfoye Eeli Eeli daafira tsaanfoye Saamueeli daafira tsaanfoyita koyicho afa dandiineemmona Saamueeli hiittoo Maganu albaanni magari tamaarsanni lophino. Hakko gedensaanni isi sayisi yannara makata sayisorno seekkine afa hasiissankena deqqe muzaamurti assine loonsiniro ga'a dagate ikka dandaa. Betele tebasera kayisa hasireemmo xaa yannara ooso ragimale lossate qalno anna ikkanke riqiwa garinni assineemmokkiri hee'ranno. Qullaawu Maxaafiha qorochisha yaannorichooti anfeemmona mite yannara hatto assano betele xa lophinoommo yaate kainohunni ooso dikinsayi dijannayi yinayi yaate kainohunni ooso dirima dirima sa'e ba'awo anna jantaakkiha hakkiino saenna ollaahono olluu yaantuno macciishshitaakkita ikkitaataati la'neemmona mitte hige ninke hee'neemmo divizhiinera woxaate kifile halaafe ikkinohu tamaarsa yaannota macciishshoommota yaa baxeemmona betele qaaqquullu hakka hee're coyi'ro coyi'ra annuwa ikkanke halaafinetu noo garinni coyi're isi paasteretena mitto mine mara mitto mine mare paasterete mine marewa tseloote assa hasireeti marewona tseloote assa hasire mara wote hasaawa jammarta hedheenna qaaqqu lamu diri qaaqqootina wi'laawo wi'laye wi'le qae qaaqqu hakkoontenni yaa ingilize afiitina daadi koka kolla yaa yaa anna yaa kooka abbe yaa annuna hakkoontenni kooka hire massaa. Xaano lame gari gedensaanno xaano daddy I need cake yaa xaano keeke hasi'reemmo yaa xaano caacceessinna paasterichu tee la'a la'a giddosi giiramaan xaano sayikkimeeshsho konne abbine adhinanna konte wili xaano daddy I need Pepsi Cola yaa tennera lowo geya asse giiramiti amuyi xaano wi'lanna kowiicho minekki Osaama Bilaadini kalaqqaa nootto ati. Kuyi daafira macciishshi. Qaaqqo konneno otootina amuwe gobbara fushshe qaaqqu kuni gana lame dirosi qaaqqooti. Yinoere baala abbita rosittoha ikkiro ga'a asri gede assahera dandaanno. Qaaqqo assatore kuleemmona yee shiima arcumme abbi yawo. Arcumme abbi yee hakku gedensaanni amateno kultootina assinayiricho ani kuleemmo yee qodheeworichono fushshaa gede assatto tafaati gannawo yii. Mare ganattora albaanni Maganu anna'ya konne qaaqqo qorochishammoraati, qorochishammoraatina dirima saino qorochisha eemmosi gede ate baxilli kaonni asseemmo gede kaa'leete assi yawo. Awurensaanni ko garinni giddora ea ee kae assootto coyira qorochossa gan kuni qaxxalaahe yee coyi'resi qaaqqo lame ge shaxxi assa hee'reenna qaaqqu wi'lara giwo hakkoonte wona qaaqqo wi'leyaateno facci dassinayna hakkoonte hanqafeemmo qole giddosi wodheyo qaaqqu hattee saate jammare rabbashaakki ikkinotaati kuleyonkona sammine facci assina gurumma ikkiro qaaqqulluno dirima sae ba'a lophiturono akatu deera kuyi daafira ayewoteno amanyootu gari lossinayona xa ninke yannara qaaqquullu hasidhure baala abbinayi suuqete koyeno abbituro abbinayi hakkiino saenna xa wole aguri annuwa hidha dandiitannokkita mobaale muse xa'mituha ikkiha ikkiro hattee baala hirre aate iimaati ha'ne ha'noyina hasi'noyekki akata baala adhawote sammi yaate hasiissaakkita Maganu qaali ofoshsha garinni Maganu baxilli wo'mine tseloote assi'nanni oosonke ko gari seejja hasiissataati Maganu qaali fushshanke. Roduu Tesfaye Mootichu maassirohe dancha gede assite xawisoottonke tenne hedono. Suffaho xa'mo'ya ikkitaahu ooso fighting for your prodigal child baeo beetti yitawo dhagge Maganu qaali giddo Luqaasi tonaa ontete aana Maganu qaali kulaankena ane qaaqqi ane qaaqqo konni beetti gede ikkituro maati assa hasiissaaehu? Maganu qaalino konni qarqarira mayyaanno yitaata haransite worattonke. Eshi lowo geeshsha galaxxeemmo yaate tenneno xaphi asse worate ምናልባት qaaqquullu hasi'no garinni qaafa gibbadhe higgiha ikkiro maassa hasiissannoricho la'neemmo yannara wonate ootto xawishshi gari no. Mite mite yannara annu qaaqquulle seekkite lossitayi heedheenna hasiisseemmere baala wonshitayi heedheennanni uminsa doorshi kainohunni badhe gara dandiitanno. Hakku kayi halaafinnetu ooso laena anna dila'anno. Annu hasiisseemmere baala Maganu qaali yaanno garinni wo'mare wonshite tseloote assitanninsa baala coye assitayi heedheennanni coye nafa ikka hoogiha ikkiro insa laa coye di''ikkanno. Gini kayinni maati sammi badhe gansa qaaqquulle agurte hadhaari halaafinnetinsa mageeshshi geeshsha yaanno wo'mankote meftihe noohu Maganuwa shiqe callate. Alamenkera lowo geya tawaaqi ikkino sebaakichi noona mannu baalu egennino sebaakeetina kayinni hakkuyi sebaakichihu Bilgeetiitina isi Bilgiraam ይቅርታ isi sebaakichi qaaqqi amanu annu lowo geya Magano ammanteyoreeti. Magano ammanteyore ikkite heedheenanni lemiina lame diro baala ashiishe aga ikke keeshshino. Insa gin kayi hexxo murtukkinni wo'mankote tseloote assita keeshshitino. Maganu kaa'lamansa gede, Maganu hursaansi gede, minira qolaa gede adheenna lemiina lamu diri gedensaanni hexxo murtukki huuccidhino tseloote Maganu macciishsheennansa isino agelgaye ikkoti la'neemmo. Ninke mite mite yannara oosonke bashsho agelgaye ikkite gobba higge hadhuha ikkiro ninke hasi'neemmo aqxaaci fultanno yannara mitto diro agure lame dirono ikko sase diro badhe ganno yannara hexxo mudhineemmo yanna heedhanno. Gini Maganu dandaakkiri dino. Wolqaataamu mannaati. Ninke Maganu wolqa ammanneemmoha ikkiro Maganu xa'minummore baala qolaa daafira shiimu coyinni hexxo mudha dihasiissannonke. Oosonke raga qolaahu ninke hayyo dikkitino, ninke egenno dikkitino. Oosonke garu qaffa gede, garu hayyo heedhaa gede assaahu Maganu calla ikkino daafira waanna mefiteeti yinayihu Maganu qaali gari worro garino coye baala lende lende tigiste gooffukkinni Maganu albaa calla worate. Roduu Tesfaye Mootichu maassirohe xa Dawaroottoeti gumulote xa'mo'yaati. Maganu qaali konni qarqarira yaannoricho xaphi assiteeti woroottonkehu. Baxantinoe roduuwa, amanna annu gede assa dandiineemmorino assa dandiineemmoikkirino noota buuxa hasiissannonke. Ninke widoo gattannokki gede dandiinummo deerrinni Maganu ledo sharrama hasiissanno. Lawishsha adhate Yisaaqi la'neemmo woyite amanna annu assiyorichi dancha coye dikkino. Oosote aanano dancha guma dikalaqino. Annu konne baxawo, ama ko'oye baxxawo. Togoorichi hee'ra dihasiissawosi. Yooseefiuu mineno la'neemmo woyite Yaaqoobiuu hige hakkiinni rosiyore ikkara dandaanno. Yaaqoobi wolootu roorse mitto baxanna la'neemmo. Hatto mini giddo ko'uyinni roorse ko'oye baxate coyi lamunku amanna annuno ikko mittu aana hee'raa woyite mini giddo abbawo qarri lowoha ikkinota Maganu qaalino kulaanke ninkeno la'neemmo deerrinni anfeemmo yaate. Hakko daafo amanna annu seejjame amaalame oosote assaare mittu albi mittu afiinni assara hasiissannota buunxeemmo yaate. Addi wona rodiinke lawishsha xa anfoommo manni giddoyino kayisiyona Eeliuu mine la'neemmo woyite umosi Saamueeli ooso la'neemmo woyite annuwu jajjabba Maganu manna ikkite heedheenna ooso kayinni wolu dani lophitinotanna wole richo insa aana leellannota Maganu qaali kulanke yaate. Hakko daafo addi assine Maganu mine soqqanshote aana hee'noommori oosonke Maganu mine baxxaare Maganu doogo baxxaare ikkitara dandiinummore baala assinammora hasiisannota Maganu qaali kulanke. Rooru roorensara assinammora dandiineemmohu dancha lawishsha aa woyim ikka ikkinota la'neemmo. Daawiti lowo geeshsha jawa Maganu beettono ikke hee're mitte yannara heeshshosi giddo minisi giddo assino so'royi kainohunni soorrate hakkoyeno diwate shaate ikkino coyi kainohunni oososi mereerono lowo qarri ikkinota mimmito shitinota addi addi qarri giddo e'inota la'neemmona ninkeno oosonkera assineemmori bayiru coyi dancha lawishsha ikka ikkinota Maganu qaali kulanke yaate. Mitu mitu kayinni dandiini deerrinni dancha lawishsha ikkineenna huuccattono assinanna Maganu mineno insa haa'ne ha'nayi hee'neenna kayi ooso badhe higgaa woyite woy kayi doogo agurte wole doogo higge hadhaa woyite wona rodiinkeno kayisinte gede hexxo murrikkinni insara huuccinayinna dandiinire assinayi gumulote geeshsha sufa hasiissannota la'neemmo. Tenne aana huuccatto assi'neemmo woyite woyite hifantammora dandiineemmo. Hiikke Maganu tenne didawaraae? Ditini xa'mo Maganuno baxaawo xa'mooti. Beetto'ya qoli, beetto'ya togo assi yee huucci'reemmo huuccatto mayiraati yannate dawarantinoekkihu yine hifantammora dandiineemmo. Kayinni tenne xiinxallote borronke aana mayyaanno? Hattee doogo giddo, hattee heeshsho giddo sa'neemmo woyite ninke huwatankera dandaannohu ayinnino roore umisi Maganoho yawo. Hattino mayiraati? Isooti miliyoonete biliyoonete kiirrayi oososi isi mittore xeisikki isi insara assara hasiisawore baala assa hee'reenna uminsa doorshinni isiwiinni doogo agurte fultinoreeti. Hakko daafo Maganu beetti togowe ikki yineemmo woyite isi huwataa ikkirichi horonta noo ikkita Maganu qaali kulaankena techo xiinxallonke daafira oosote ama oosote anna ikkate yannubba daafira assinoommo xiinxallo daafira Mootichu maassaminoha ikko. Rodoo Tesfaye Mootichu maassirosi techo xiinxallo ane leyo Magano galante gundeemmoha ikkawo galanto. Annankenna Mootichanke bayiru baxillikki bayira eltokki anenna roduuwa'ya heeshshote addi addi fooliishshubba lainohunni seejjitanni noottonke daafira galaxxineemmohe. Annankenna Mootichanke kuni coyi gordu ogimma hasi'raaho, egenno hasi'raaho. Ati afatenna ogimmate wonshattonkera ati annaho bayira annaati, bayira amaati. Ate harunsine ate gedee anna, ate gedee ama ikkate dandiinammora kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Galaxxineemmohe, macciishshaanonke, daa''ataanonke noowa baala ate hasidhaohe hajubba baalate aana leeltayi kaa'lattonsaranna irko ikkattonsara huucci'neemmohe. Galaxxineemmohe, Mootichinke Yesuusi su'mi Ameen. Baxantinoyi roduuwa, Mootichu maassi'ro'ne daggawo lamalara Times of Loss ወይም ጥቂት የእጦት ጊዜያት ወይም mitore mitore hoongu yannara haranchono ikkituro hoongu addi addi hoongi yanna daafira Maganu qaale xiinxallineemmoha ikka baxantino roduuwa tenne xiinxallubbanke addi addi teessoe afidhinara dandiitinayita konni albaannino qummi assinoommo'ne Itiyo Agaappe Bible Studies yitawo teessoy Feesbuukete aana, Yuutiyuubete aana afidhinayi. Hattonnino Maganu Qaali Xiinxallo yitawo teessoy Telegiraamete aana leeltawo. Addi addi danninni ki'neno tenne download assitine woyim ninkewi afidhinino beekkinara Mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Hattonnino borrote noota Amaaru afiinnino ikko Ingilizete afii noota balaxxine afidhine xiinxallitine ledo yitine xiinxallo assineemmo woyite roore huwattinara dandiitini deerrino ninkeno irkissinara teessubbanke aana afidhinoyi hedo wortinankera Mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Daggawo lamalara xaande xiinxallonke sunfammo geeshsha Mootichu elto ki'ne ledo ikkito. Maassam. Ashano barrano malanna deeno Annasi heeshshote sayinsanni magano Dirratenni dirra abbinke kuneeti Odiro dammo mallisi anetti Agattae sayisitto ete Saummo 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 baalankai Maganita anera ikkenna ilekkan Kuneeti baalankai kelai kelai dammo Ani katechoora daimon kaidafommo Obarira bihu massamo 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 Maganiya Massamo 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 Massamo.